värk sellega on? Sain aastaid tagasi juubeli kingituseks imeilusa nahkköites piibliraamatu. Ja kui ma selle avasin, siis ma leidsin, et Vana ja Uue Testamendi vahel on umbes 200 lehekülge raamatuid, mille pealkiri on apokrüüfid. Minu vanades piiblites seda ei olnud. Ja korraga on mul piibel, kus on rohkem materjali kui kunagi varem. Kui minna päris vanade eestikeelsete piiblite juurde, siis ma leian, et need samad paarsada lehekülge raamatuid kandsid nimeks apokrüüva. Ja mis asjad need on ja miks osades piiblites nad on ja miks nad ei ole täna, mul on hea meel vestelda oma kolleegi, Vanatestamendi uurija Sander Tulgiga. Sa oled varemgi kolmdet valgustanud. Aitäh sulle, et sa oled täna võtnud selle aja ka. No räägi meile, miks ei ole piibel üks tervik, miks osades piiblites on midagi rohkem kui teistes? See on selles mõttes väga hea küsimus ja ma usun, et see on selline küsimus, mis peaks meid meelega natukene ebamugavaks tegema. Sest see näitab ka seda, kuidas siis ütleme esimestel sajanditel ja räägime siis natukene kristuseelsetest aegadest, 200-300 aastat enne Kristust, kus siis Vanatestamendi kaanon hakkas oma kuju saavutama, siis see ei olnud selles mõttes selline staatiline aeg, kus olid mingid tekstid kujunenud ja siis oli selgelt nagu piir ette pandud ja on teatud, et see on Jumalast inspireeritud, see on püha, see on autoriteetne ja nüüd me saame lihtsalt nendele tugineda. Vaid et inimlik tendents on ikkagi vaadata neid olemasolevaid ägevaid tekste ja raamatuid ja neid tõlgendada, nendega võib-olla isegi vaidluses astuda ja see õhkkond tekitabki sellise ajastu, kus siis loodi hästi palju kirjandust. Seda nimetatakse teise templi ajastuks. Ja just sellel ajastul, teise templi ajastus on siis jumaralt 5. sajand enne Kristus, kuni 1. sajand pärast Kristust, loodigi hästi palju huvitavat kirjandust. See on teoloogiline kirjandus ja see kõik üritab kuidagi vaadata neid vanemaid tekste, mida me nimetame Vanaks testamendiks. Ja nüüd see küsimus nende kanoonilisusest on õhus sellepärast, sest et on selline suur kreekakeelne, ütleme siis iidne kreekakeelne piibel nimega Septuaginta, mis siis on kreekakeelne tõlge heebreakeelsest Vanast testamendist, aga nüüd see piibliköide, see tõlge, see sisaldab ka neid raamatuid, mida me nimetame siis apokrüüfideks. Ja kuna see oli siis varakristlaste piibel, siis see tekitabki mitmele küsimuse, et kas need võiksid ka olla siis osa pühakirja kaanonist. Aga nüüd, ma täpsustan, et siis esimesed kristlased, kui nad lugesid Vana testamendi, eks ole, tekst, need olid ju rullid tavaliselt, et siis nende hulgas olid ka need tekstid, just, mida me nimetame apokrüüfideks. Täpselt, just. Aga nüüd see küsimus, et kas ja kui autoriteetsed need on, see tuleb mängu siis, kui vaadata täpselt, mida siis juudid ise nendest tekstidest arvavad. Ja klassikaliselt viidatakse just juudi ajaloolasele Joseefusele, kes siis on üks esimesi allikaid, mis nimetab mingi numbri nõnda nimetatud autoriteetsetest tekstidest, mida me nimetaksime siis Vanaks testamendiks, see oli siis nagu juutide pühakiri. Ja kui võtta siis need numbrid ja lugeda need kokku hoolikalt, siis saame tegelikult selle sama numbri, mis siis on, ütleme siis üldkristlikus Vanas testamendis, ehk siis need raamatud, mida meie peame siis kanooniliseks, välja arvatud apokrüüvad. Ja siis see tekitabki sellise hägusala, et on mingisugune grupp, mis näiliselt nagu tunnistab, et need tekstid võiksid olla olulised, aga samas juudi traditsioon tervikuna näeb, et need ei ole päris samal tasemel nagu meie pühakiri, mida me siis nimetame kristlastena Vanaks testamendiks. Ja see on ka siis see põhiline argument, miks siis võiks öelda, et need tekstid, nad on küll kasulikud, nad valgustavad seda ajastut, nad võib-olla isegi rikastavad natukene seda teoloogilist maailmapilti, aga neid ei saa pidada siduvateks, et nad ei kanna seda sama autoriteeti, mis näiteks on esimesel 5 Moosese raamatul. Aga kas sa saad natuke laiendada seda, et mis siis oli juutide jaoks see kriteerium, mis tunnistas osad tekstid nagu piiripealseteks või siis üle piiri juba olevateks, et mis andis selle pühakirjalisuse või autoriteedi ja mis võttis selle? Ja jällegi väga hea küsimus, aga nüüd kuna me tegeleme iidse ajalooga, siis ei ole väga detailselt sõnastatud kriteeriumid. See, kuidas nüüd see Vana testamendi kaanon täpsemalt paika tiksus,
see on ka natuke sihuke ajalooliselt ähmane, sest et meil ei ole teadaolevat sellist selget kirjalikku allikas, mis ütleb, et näed, siin sellel kuupäeval see kogu kinnitab nüüd need tekstid ja kõik muu on siis teise. Räägitakse Jamnia kontsiilist. jah, et see on kõige lähedasem, aga samas see on ka selline osaliselt nagu legendaarne lugu, mis osad arvavad, et see on päris, mõned arvavad, et see on natukene satiiriline, aga et üldjuhul sellele viidatakse. Aga üks daatum, mida ka erialases kirjandus võib kohata, on 150 aastat enne Kristust, kui arvati, et vähemalt selleks ajaks oli siis nagu meie arvates see Vana Testamendi kaanon kujunenud rahvateadvuses autoriteetseks. Ja nüüd on küsimus, et mis kriteeriumitel siis apokriivad sisse või välja jätta. Ja kõigepealt üks kriteerium oli see, et kas tekst tunnistab midagi Jumalast. Ja seal on nagu väga lihtne vaadata, et kui me loeme neid jutustusi, siis kas seal on ütlus, et nõnda kõneleb issand või et Jumal ilmutas või et on Jumal otsekõne või kui me loeme Vana Testamenti, saame aru, et mitmed raamatud sisaldavad selliseid ütluseid. 5. Moosese raamatus on selgelt, Jumal ilmutab Moosesele, Jumal loob, jutustuse tasandil me näeme neid kõiki asju. Ja siis ka prohvetlikus kirjanduses ja seal on ju läbivalt see, et nõnda ütleb issand ja tuleb terve põhjalik kuulutus. Et siis nendes raamatutes ei olnud kahtlusi. Need on pühad, need on autoriteetsed, need on ilmutatud. Aga kui vaadata hoolikalt apokriivasid, siis neil ei ole nüüd nii väga selgelt sellist, ütleme seda jumalikku ilmutuslikku tahku küljes. Nii et see oli üks selline kriteerium, mis tekitas natukene küsimusi nende autoriteedis. Nüüd teine kriteerium on natukene ähmasem, aga kui vaadata sellist autorit nagu John Barton, kes on kirjutanud siis kaanoni kujunemisest esimestel sajanditel enne Kristust ka, siis vähemalt tema väidab, et juudi traditsioonis, mis iganes põhjusel, kujunes arusaam, et kuskil 400 aastat enne Kristust, 4.–5. sajand, et see on see aeg, kus siis Jumal lõpetas oma ilmutuse, kõnelemise. Ja kronoloogiliselt saab siis lõpetada selle Esraga. Nii et igasugune kirjutis, mis puudutab Esra järgset ajastut, nii et kui me vaatame, et tekst räägib 3. sajandist midagi või 2. või 1., et siis võiks öelda, et see ei sobi ikkagi kaanonisse, see ei sobi sellesse maailmapilti. Ja kui vaadata apokriivasid, siis tegelikult nad ideeliselt puudutavad just seda ajastut. See nüüd ei tähenda, et kui juhtumisi piibliteaduslikult leitakse, et mõni raamat on kirjutatud või täiendatud 3. sajandil, et siis ta on kaanonist väljas, vaid et kas selle sisu puudutab ajastut, mis läheb enne Esrat. Nii et see oli ka üks selline oluline kriteerium. Nii et ma ütleks, et need kaks, ta tunnistab midagi Jumalast ja ta on seotud ajastuga, mis läheb siis Esrast tagasi. Et need kaks olid kõige olulisemad. Kui ma nüüd vaatan seda vana niinimetatud juubelipiiblit, siis seal on ilusti öeldud, et Luteri järgi on need kasulikud head lugeda, aga ei saa arvata pühakirja vääriliseks. Just. Samas me teame konfessioone, kes loevad seda samavõrra nii nagu algkristlased. Nende jaoks oli see lihtsalt üks pühakirja rull. Et miks on nii erinevates kirikutes siis erinevad suhtumised? Ja see tulebki nüüd sellesse, et mis traditsiooni väited on siis lõpuks meile kaalukamad. Kui me võtame siis katoliikliku õigeusu traditsiooni, siis nemad pigem lähtuvad sellest, et varakristlaste piibel oligi see kreekakeelne piibel, Septuaginta. See sisaldas neid teoseid ja järelikult võiks eeldada, et ka need teosed on siis kanoonilised. Seal on ka teisi argumente, sest et need liikumised ongi rohkem seotud siis traditsiooni ja traditsiooniliste kujunemiste ja protsessidega. Aga kui me siis lähme protestantlikusse kristlusesse, kus ka meie siis vabakogudustel ennast paigutame, et siis seal meie lõplik autoriteet ei ole mitte nüüd traditsioon, vaid piiblitekst ise. Ja kui nüüd vaadata hoolikalt Uut Testamenti ja lugeda näiteks evangeeliume ja sealt näpuga järge ajada ja küsida, et mismoodi suhtub Jeesus nendesse pühadesse tekstidesse, mis siis on tema ajastus, ütleme selle kohta Vana Testament, ja et mismoodi ta neid liigitab, kuidas neid piiritletakse, siis väga huvitav on vaadata, et nende viidete kohaselt tegelikult need kaanoni piirid lähevad juudi kaanoni piiridesse. Ehk siis mina ei tea, et Uues Testamendis oleks kordagi viidatud apokriivadele näiteks. Võib-olla see mõni viide on, ma pole leidnud, aga ma olen pingsalt püüdnud otsida erialases kirjanduses, ma ei ole ka leidnud, et keegi oleks välja toonud mõned viited. Ja kui näiteks võtta nüüd Luuka evangeeliumi lõpp, siis seal ju Jeesus räägib ülestõusnud Kristus oma jüngritele, et see kõik on sündinud pühade tekstide kohaselt, ma parafraseerin seda mõtet, ja siis ta toob sellise 3-osalise kanoonilise jaotuse, mis on kirjutatud tema kohta seaduses, ehk 5. Moosese raamatus, prohvetites
juudi kaanoni kohaselt prohvetlikud kirjateosed olid ka meie mõistes ajalooteosed, kuningate raamatud, Saamuelid, kohtumõistjad, Joosua isegi, mis on siin prohvetites, no muidugi prohvetlik kirjandus ka siin juurde, ja psalmides. Ja psalmid mitme autori arvates on tolles kontekstis selline katusnimetus, mis viitab tarkuse kirjandusele. Nii et ta väga mugavalt viitab seal siis juudi kolmeosalisele kanoonilisele jaotusele, mis tegelikult ei sisalda apokrüüfasid. Nii et kui selliseid väikseid viiteid Uuest Testamendist korjata, siis me näeme, et see, kuidas Uue Testamendi autorid vaatasid juudi traditsiooni peale, siis nad piiritlesid seda autoriteetset kaanonit selle Vana Testamendiga, mis vähemalt meil üldkristlastel kaante vahel on. See on ka väga suureks abiks jah, et me saame aru, et Jeesuse jaoks oli eeskätt autoriteeteks siis meile olemasolev Vana Testament. No ma küsiksin võib-olla seda pidi ka, et kui need tekste lugeda ja ma täitsa soovitan võib-olla ka noortel inimestel ka lugeda neid apokrüüfe, et siis mõned nendest on ikka üsna muinasjutulised ka. Vastab tõele. Et kuidas siis nagu sellesse suhtuda, et on nad siis nagu lihtsalt lood või on seal mingi tõetera nagu, mida püütakse sellega edasi anda? Nad on muidugi erinevad tekstid, nagu sa tead ise paremini. Täpselt, jah. See on jälle väga filosoofiline küsimus, et kui lugu ei vasta ajalooliselt tõele, et kas ta saab tõde kanda? Ma ütleks, et muidugi, mingis osas ta saab ikkagi tõde kanda, näiteks loed Dostojevski Kuritöö ja karistus, see sisaldab väga suurt tõde elu ja inimese kohta. Aga kui apokrüüfas lugeda, siis jah, me näiteks saame eristada, et mingid lood, mis on väga selgelt kuidagi kaugesse minevikku vaatavad ja nad ei ürita kuidagi seda ajaloolist täpsust üldse taga ajada. Ma mõtlen näiteks Tobiti raamatu peale, väga koomiline teos, väga ebaajalooline, aga ta on lihtsalt selline humoorikas, naljakas lugemine. Ma mõtlen, et võib-olla selle selline õpetuslik tõde on selles, et Tobiti lugu on teadaolevalt selline tragöödia, kuidas Tobit on ka nagu see õiglane mees, kes kannatab nii väga ja üks osa tema kannatusest on see, et kaks lindu siis kergendasid ennast tema silmade peale, siis tal olid valged laigud silmades, ta oli pime selle pärast. Muidugi loo lõpus ta taastatakse ja on selline ilus õnnelik lõpp, aga ma mõtlen, et võib-olla see loo mõte on öelda, et selleks, et raskeid aegu seljatada, on natuke huumorimeelt ka vaja. Aga samas on ka teosed, mis on natuke selline rohkem ajaloolise hõnguga, millel on tegelikult ka viited üldise ajalooga, nagu näiteks Makkabide raamat. Seal on 2 raamatut. Ja siis need viitavad sellele üldtuntud Makkabide ülestõusule kuskil 2. sajandil enne Kristust. Nii et kui palju need raamatud nüüd üks-ühel ajaloolist tõde kannavad, see on omaette vaidlusküsimus, aga samas ta ei ole teadlikult muinasjutuline. Ta ikkagi püüab kommenteerida ühte olulist ajaloolist perioodi juudi pärimuses, anda sellele, võiks öelda siis vaimulik tahk, sest et seal on ikkagi seotud need motiivid varajase juudi pärimusega ja siis kuidagi tänapäeval rõhutada, et näed, see konflikt, milles me parasjagu oleme, see on siis kas Jumala jaoks või Jumala nimel, aga et niimoodi on. Ja kindlasti aitab see mõista meil paremini ka seda niinimetatud testamentide vahelist ajastut, mis piiblis ongi nagu meie, ütleme siis klassikalises piiblis nüüd, on nagu natukene nagu puudu, eks ole, üks pusletükk on puudu, et kui nüüd neid tekste lugeda, siis midagi sealt nagu tuleb välja ka sellise kultuurilise ja ajaloolise tausta kohta. Just, jah. Et ta valgustab natuke ajalooliselt seda, just see Makkabide ülestõus, mis on tegelikult väga mugavalt, et kui püüame luua sellise kronoloogia, et kuskil 4. sajandil, jutustuse tasandil see aeg lõpeb ära Vanas Testamendis, siis ongi nagu 300-400 aastat jutumärkides vaikust ja siis tuleb Johannes. Aga kui me paneme Makkabide ülestõuse vahele, siis see valgustab sisuliselt 100 aastat seal keskel. Ja siis need teised raamatud, neid võikski mõelda kui selliseid vaimulikke otsinguid tolles perioodis, see on juba minu selline arvamus, et inimesed nagu tahavad ikkagi aru saada, et Jumal töötab nende kogukonnas, nad tahavad oma traditsiooni elus hoida ja see paratamatult tingib, nimetaks seda vaimulikuks kirjanduseks, selle kirjutamiseks, kas või tänapäeval. Et ikka kirjutatakse vaimulikku kirjandust ja mõni inimene isegi kirjeldab enda Jumala kogemust seal sellises väga otsekõne vormis, et Jumal ütles mulle seda, teist ja kolmandat. Ja me ei kohtle seda kui püha kirja või me ei ütle, et see peaks nüüd kaanonisse minema, aga me saame aru selles ajastus, kus see kirjutatud on, selles kontekstis, see on selle inimese kogemus ja see on tema jaoks vajalik ja ta üritab ikkagi siduda seda kogemust olemasoleva, meie vaates siis kristliku traditsiooniga. Nii et teoloogiliselt on ka teaduslikult väga huvitav seda lugeda, sest et see kirjeldab ka palju sellist apokalüptilist. Ja apokalüptika ongi see selline kirjanduslik, ütleme siis žanr,
mis püüabki seletada hetkeaja viletsusi, vaadates kaugemasse tulevikku, väites, et Jumal tuleb ja sekkub ja samas anda ka selline vaimulik kirjeldus tänapäevastele hädadele, et see ei ole lihtsalt see, et me oleme poliitilistes sõdades ja pingetes ja looduskatastroofid, vaid et on selline vaimne, üleloomulik maailm, mis meile nähtamatu, inglid tulevad sealt, üleloomulikud olendid ja nemad on seotud selle kõigega, et apokriivades on ka taolisi motiive kirjeldatud. Ja kindlasti on seal ka sellist nii-öelda puhtalt elutarkust, nii nagu me leiame ka õpetussõnades. Ja isiklikult on väga tänulik näiteks selle eest, et seal tarkuse raamatus öeldakse, et ära ütle, et arsti ei ole vaja. Jumal on talle ka andnud Anni ja ole tema eest ka tänulik, et kui me loeme Vana Testamenti ja me vaatame uuesti, mis küll on arst Luukas, eks ole, aga üldiselt nagu me ei loeme arstides midagi, siis me saame aru, et sellises, ütleme, nii Vana kui Uue Testamendi ajastu maailmas oli arstiteadusel ka oma koht. Ja et tolle aja inimese nagu elutarkus on tegelikult sinna ka talletatud. Ma nüüd küsiksin siiski seda ka, et kas nüüd lugedes apokrüüfe, me võiksime öelda, et mingid asjad lähevad ikka üldiselt piibli õpetusega ka vastuollu. Jah, ma julgen öelda küll ja mul meenub kohe üks selline spetsiifiline näide, ei meenu kirja kohta, aga see on Makkabide raamatus ja on mõned kirikud, mis praktiseerivad surnute eest palvetamist. Et on inimene on juba surnud, me ei tea tema usulist seisu, aga on mingisugune vaimulik praktika, et nende inimeste eest tuleb palvetada. Et nad saavutaksid õndsuse või saaksid kuidagi oma patud ikkagi sumekast anteks, on siuke praktika. Ja see tuleb tegelikult Makkabide raamatust, sest seal on üks kirjakoht, mis väga selgelt ütleb, et kui me tahame, et osad surnud, seal on oma kindel kontekst küll sellele, parafraseerin, kui me tahame, et need saaksid õndsaks, siis tuleb nende ees palvusi korraldada. Aga et see on selline idee, mida me tegelikult mujal piiblis ju tegelikult ei kohta. Ei muus Vanas Testamendis ega Uues Testamendis. Tõsi, mõni võib küll öelda, et Korintuse kirjades, oli see vist Korintuse kirjas on Paulusel mööda minnes selline viide, et mida siis tehakse nendes, keda surnutest ristitakse, kuidagi mööda minnes mainib seda, aga sellises eksplitsiitses vormis, et on öeldud, et see on asi, mida tuleb teha, sellepärast et seda me tegelikult mujal ei kohta. Nüüd mõni võib-olla ikkagi, kes ei ole võib-olla ka nii hästi asjaga kursis nagu sina, Sander, ütleb, et kui piiblis või selles erinevates piibliversioonides on nii palju vaieldavat, et isi ei tasu üldse nagu seda piiblit ikka tõsiselt võtta. Mida sa sellisele inimesele võiksid ütelda? Ma ütleks nii, et see esmane intuitsioon, et seal on nii palju vaieldavat, ma saan aru, kust see tuleb, aga tegelikult pilt ei ole ju selline. Sest isegi kui me võtame selle apokriivade küsimuse siia kõrvale, siis see ei ole ju siuke diskussioon, kus meil on kas üks piiblikuju versus täiesti teistsugune piiblikuju. On mingisugune väike ääreala, kus nagu käib natuke vaidlus, on küsimus, et kas ja kui palju siit me võiksime sisse arvata. Sest kui vaadata vaimalt Vana Testamendi kaanoni kujunemise protsessi ajalooliselt, siis on näha, et on nagu mingisugune kese, mis on paigas. 5 Moosese raamatud. Mitte keegi ei vaidlus seda. Isegi see samaarlaste 5 Moosese raamat, see on autoriteetne, see on kõige tähtsam. Siis prohvetid sinna juurde. Kaasa arvatud ajalookirjutused ka, mitte keegi ei vaidle sellele. Ja siis võtame nüüd Vana Testamendi tarkuse kirjanduse. Laias laastus on ka kõik nõus, aga mõni üksik raamat, kus natuke nagu hakatakse juba vaidlema, et ei tea, kas Esteri raamat ikka kuulub sinna, sest pole kordagi Jumalat mainitud. Ja mõni mõtleb, et Ülemlaul on äkki natuke liiga seksuaalne, et ei tea, kas peaks sobima ka. Nii et kui me vaatame seda pilti sellist, me näeme, et on nagu mingi kese, mis on vankumatu, millega kõik on nõus. Siis sealt lähme välja ka väga suur osa, kõik on nõus ja lähme äärtealadele, natuke hakkab häguseks minema, enam-vähem ollakse nõus, mis on sees ja mis on väljas. Ja siis on seal kaugel äärealal mingi hall ala, kus on küsimus, et täpselt me ei tea, mida me teeme sellega. Aga kui see pilt on nüüd selline, siis tegelikult see ei ole siuke suur pudru ja kapsad, kus me ei tea, mis see kese on. Me teame, mis on kese, me teame, mis on põhisõnum, me teame, mis on see kõige tähtsam. Aga mida me kaugemale sellest läheme, seda hägusamaks see võib natuke muutuda ja just sealt äärtealadel tekib see küsimus. Aga see, et seal äärtealadel on küsimus, ei tähenda seda, et see kese oleks küsimuse alla kohe seatud. Väga hea vastus, aitäh selle eest. Mul on üks küsimus veel ja see on see, et kas apokrüüfide lugemine või nende olemasolu laiemas mõttes võiks kuidagi ka tugevdada meie usku, kinnitada meid usus ja võib-olla isegi ka olemasoleva piibli teksti usaldusväärsuses. See, kuidas ta nüüd kellegi usku tugevdab,
no see on ikkagi individuaalne vastus, et nii kuidas keegi loeb ja kas ta kogeb Jumala kõnetust, no olen kuulnud inimesed, kes ütlevad, et jah, nad on saanud Jumala kõnetust ja et leiavad sealt ilusaid tarkuseterasid, mis viivad neid Jumalale lähemale, et noh, seda ei saa kellelegi kuidagi pahaks panna. Nii et see vähemalt kogemuslikult kinnitab, et jah, saab küll. Ja ma võin ka öelda nii palju, et üks aasta me enda kodugrupis otsustasime, et tahaks puutuda apokriivadega ja lugesime läbi Makkabide raamatu. Ja meil oli väga viljakas diskussioon seal, väga vaimulik diskussioon selle üle, mis on see teksti sisu, kuidas nad Vanatestamenti vaatavad, vaatasime neid Vanatestamendi tekste veel. Nii et sellises praktikas ma võiks öelda, et ikka aitab jah, teeb usku tugevamaks ja on ka väga sisukas lugemine seal kõrval. Suur tänu sulle, Sander, ma usun, et sellest on päris palju abi olnud meile kõigile. Nüüd on meil võimalus ka ise võib-olla neid raamatuid natukene sõrmitseda, vaadata sisse, arutleda nende asjade üle ja miks mitte võtta mõni raamat ette ja põhjalikumalt tutvuda, nii et veel kord aitäh sulle ja head arutelu!